Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school at dalat ta dito'y balay, tasan mo't nga rod makakita. Ay, masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinag-eskwela iti high school. Uray ka na yun da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang itultulod kan ko na ijay pagadalan, tatang. Wen tasikakit nga rod ti agtrab-trabaho, babain iti kinabeautisan mau. Pagyamanak mat, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babain iti day ta trabaho, manak ko. Mapan ka ka di parlor, nanang? Madamdamapay, anak. Nasapa pa himat. Oh, adda ka di ibagam? Pakisaganam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang galgal ti aramidag. Aglaba ka kadiita? Ay, pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, taisaganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo a batya iti danom tapno as asidag apagbanlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, anak. Ingka kumaglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagetak. Masadutak pa'y ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabada. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y nga rod ita. Anya nga iti obraem ita ngagmalmalam. Awan mo't trabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay, nananang. Agrelaksak pa'y mata, kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga ado ti mureng mo, tasukat ka ngamin asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga uray di ka makakita. Sinsinan siguro ti panaglabaman niya, tadi mo mat makita tinarugi. Saan mat? Tagal-galak mat agal-galan? Sakbay ang mga laakmanan iti sabali alabaak? Napuno mat iti danom day tatalo abat siya. Di tamon ni Balnaw? Wan Insagana ni nanang ko amin dagita. Sakbay ang mapanagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit a palanggana? Wan, iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Inton malpas mo abalnawan iti may sa abatya. Ari kapam ti sumaruno abatya, taijay kamanan nga agbalnaw? Wan iso a pinagaabay ni nanang ko dagita. Tapno na lang kalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At iti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati asabon mi. Anya? Makalaba di anak mo abulag? Ay katuan naggagat nga aglaba. Ilasin ko asigod dagiti puraw kan di kolor. Kasano makita na nga iti panagbalnaw na. Isaganak dagiti batya apagbanlawan na. Kargaak iti danom ti talo abatya.
Tapno jay laangan agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biag ti bulag. Anya tinaginhawam iji anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi? Nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto? Ammo pa yan. Kastamot ngamin ti ko na dagiti babakit anagsiko ken nagana. Ay na, nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngumsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyamot anadalos ti labaan day jay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro akit gel-gel-gel-gelan. Apay nanang, napan ka kadi jay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Inted ko ti sabon nga order na. Imbaga na, nakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Labala siguro ati pangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narangay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay. Agbakbakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Ngagpaiso. Anya nga iti masakbayan na. Katkas jay mo ti kasasaad na. Mabalin a labandera. Ngam asino nga iti mayat nga agpalabakan kwa na. Siyak ni Sister Eliza. Anya kadi nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti Tianggem, Barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, aginggat 2:00. Apay kadi? Kayat ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan, iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister? Wan. No adam amom dita, nga awan araramiden na, ingkabasit awisan, tada na patag nga ibagak. Hoy, adda karuba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige, agurayak dito isango ti Tianggem. Hoy, imbagtada ka dito'y arubayan niyo, Helen. Ay, umay kaawisen. Mapantay jay Tiangge. Apay kadi. Anya ti aramidan tayo ijay. Ay, adda nga min madre an isarong ijay. Imbaga na, nga agawis ak kano iti kakadwak. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nak nga rod, tapno daras tama kadano ni Diyasango ti Tianggeyo. Ay, itang rodan Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papanan nyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti Tiangge. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre ana isarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong a madre dito'y. Ay, umayak nga raud. Ay, duwata nga rodan nga kay Ben, lolo. Bayan ta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agenrol. Siguradwam nga agadal ti obraam iji kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ad-ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang deji nang ibagakin ka, nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardengan ka. Ay nananang, napasnakak nga agadal. Oray kitang. Agmartyatan to ija intablado. Namnamaak day ta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibagak. Saan akas di ta kaaruba? Agbakbakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen. Agtalakak iti day tasaom. Ala, igaud mo nga rod ti agadal. Wan ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat? Wala, guwapo aparo. Tay mayakit nga rod dito'y terminal ti van. Ije ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa iti nagtugaw. Agyaman ako na imanong.
Uran dito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera, manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mati madaydayaw anagan mo? Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga gab-abang kay Jay Kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno, manong. Awan nga min balay ni Ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Wan, manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargarit mo. Ay, thank you, manong. Jak nga min maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Di kagdanag. Syakto ti mangawit kadag iti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka, manong. Awan kwarta. Saan ko apabayadan ti serbisyo, kading? Pakaragsakak, no kayat mo nga itulod ka. Ala, adakan ka dayta. Medyo nadagsan nga min ti bag ko. Adaman damagak kan kabalasang ko. Naipasngay ka kadi a bulsak. Wan, sister. Diyak pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka di ti makasursuro nga agmasahe kan agilot. Agmasahe? Kan agilot, sister? Wan balasang ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Ada nga tamat agpamasahe kanyak, sister? Depende. No maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sursurwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y ka ni nanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo ka rin ija balay mi, sister. Kapsan, nakaumayak di ti balayo, takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yugan, tapno makita yo ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y kan ni Helen dayta, sister. Kat intun sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wenno saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakdar iti massage clinic na. O, di adan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi, kabsat. At daan damutan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka di ti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat nga ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apaok? No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na, kas itinako na ti madre. Awan mabayadan, tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka di ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak. Sumuro takmet kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inakman kitain ti lugar apang isurwanda ken kuana? Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyan no agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! Adda ka kadi! Ni Carlos da itoy! Mabit lang! Umayan! Oh, Carlos, aday bagang? Awisan ka kumatag pa siyerta. Mabalin?
Ha? Sige. Urayin nak. Idisuklabi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin iji pagadalan. Sa dino ka diti kaya't mapagpasyaran ta? Uray sa dino ditan. Basta makarelax na. Ay, makabannog tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. Sapay ko mata masansan arumwarta ngagpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nak may libre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga'y ti agkid-kid ngagpasyar. Sige, kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga agtraining nga agmasahe. Ijay mo ti pagtrainingan da o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister, italaang ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panagtraining da, tata? Numalpas ti training da, mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomat kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic, iti agduduma apasat ti kabisera. Nulakit ta amunan taon. Mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day, tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ay, napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya? Apay kumangay, asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag, tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastamot ti kuna dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo, iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga ag-training ti aramidan ti anak mo. Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da. Naggapuam, lolo. Naggapuak man ije kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Ay, kumusta ngay ni Helen? Nasayaat mo tapok. Madaman ti training na. Ay, damag ko. Ang mabalin kanumat nga trabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no saan mate? Mabalin na ti agaway takumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga iti bukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin tada ka numot iti da certificate na nga iso kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat-mat, sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Saan ka nagkamalian ang tulong kan ka? Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yung kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarikmat lati biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong?
Nulakat saan ka nga aramid iti may kaniwas. Agnanayon di biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya, dito yak boarding house mamaturog Diyan ka ba lang ti agawid? Diyan ka mo kan. Basta siya. Maturo ka tanaulaw ka. Sigan tumit ngamin. Apay ang naginom ka. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Ko naman ay mas tiarak. Saan mat? Nagingal ka napait. Kasta lang. Tanabiit ka pa'y anaginom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturo ka din. Ay, hindi ako manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit na tumanin ti ulo. Di ure agmalmalama di ka mapanidya pagadalan. Ta agmalmalamat nga ilutak ta ulom. Tapno maikat ti sakit na. Kasano ti panagmanihom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. At damot mang sublat iti van ngay man maneho. Ha? Apay nga da ka dito'y kamak. Apay anak kay data. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay salawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawyam ka di, tinapasamak. Ha? Wan, malagip kon. Kasano nagbunga tinaramid ta. Anya ko man bunga. Bayam Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dituya kung dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan tagbayad iti boarding house? Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helay ni ti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda kakanayon akadwana nukas pangarigan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan ama nagsursor, isuadi na masiputan ti papapanan na, ta saan mo't anarwam. Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y ti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang. Ay, day talang ti parikot. Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen? Dandan di ka nun malpas ti training na. Apay di ka mapanagpasada, aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam na ibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Umay ka man kit di dito. Hindi nakiguyod. Agkin-kinapkup ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat, nung ay awanan day tako nam abasit. Kasanon? Awan ti pagdanagam. Umay kakit di. Si kaman lat makaamon. Ay na makikiak kita. Hello, anak. Apay adi ka matagaw awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Kuwangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akasta ti panagsawm. Ha? Awan parikot nanang. Sige, umayak to. Adda ngamin aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga rod nga gawid? Makitan to nanang. Intun malpaster aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga rod no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda ngamin papanak. Ha? Papanam
Ijay balay ti kasinsin ko ijay sa bali a probinsya. O sige nga Rudan, bye. Oh, apay akas kala na tukkaw iti ulag. Anya ti barigot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka, ha? Dahil ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adumat itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko? Kad sa anak matin asumsumrak. Kad may isa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit na masikog ka? Ay, maliribo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable kamat. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko mati paglaingam. Ibagaman. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Nalpas matlangan ti training ko. Mapanak kita ija porokyo. Kayat mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintarimahan dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak ija may sa a helper. Atulungan da ka, amang ikarga ka dagiti gamit mo. Itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo dati gamgamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mi iti numero amin agamit da. Ti helper ti mangikabil iti kamayo. Nukas jay amaakas. Tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmatla kadagiti dadduma. Saan ka day akadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren inton bigat? Ay, wen man anak kaw. Amuan ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni sister ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti bagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang taripnong ni sister kada tayo. Mayat no kanayon tayo amapandumngag no kasjay nga umaymanan. Wen, nanang. Talaga amayat. Kahit kasano gaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik mau. Klinik adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayat tapno awan ka kumpetensyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asideg ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Lulaki tamayat day ta pagsapulan, o di mangala tayo iti lalaki a masahista. Tayo sumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babaya a customer, apaw. Wen, lolo. Ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asideg dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akadwam tao, nga agmasahe iti massage clinic mau. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalpag katikas to eh. Babawi kun anak kiden na kinkwana. Nataer nga agpaiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano da ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agunget ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh.
Anak, imayak diti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Isu timang masahe ka dagiti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo nakastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di. Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadagiti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko. Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. Numayat ti serbisyom, kayat nakalakit di ti tao. Amin dagitay nagpamasahe. Ibagada nga agsublidan to ka no. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis. Kan mang sukat ka dagiti abong ti kama pag mas masahian mi iti kadwak. Kayat mo ka diti umay, tatangdanan ka mat. Oy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan matatangdanan na kaninanang mo. Ay, sige, umayak. Tapno adamat makuna at trabaho. Ay na, assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, ta saan aklas? Ano kayat mo? Di oray awagan ka iti manager. What? Ay, saan mo't abagay ta saan asyak ti akin kukwa? Ay na, si Kamat. Assistant laangan, mayatan. Mangrugi ka nga rin inton bigat. Kaasimat ni nanang, no isupay lang ti umay agdalos. Jakmat ngamin makita, tauray siyak kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay assistant ko na kuma. Oy no, adumat nga agpayso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabiit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakante alote di taasidag. Anya? Oy, makagatang ka pa yan iti lote. Nolakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano ti nagpamasahe ang nagmalam? Pati pa'y nasakit ti saka na anataangan. Umay da agpailot. Jak nga rod ni namnama akastoy kaado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinangag ko nga ibagbagada.
Maya, apay adi ka matagaw-awidan. Nanang, pangaasim. Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak dito, oy. Anya tinapasamak mo. Apay ngadda ka dito ospital. Aga nakak, nanang. Umay ka kuma. Kasapulan ka. Aganak? Ayan dakin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y matsimangpat, nanang. Pangaasim ta umay ka. Marigatan ang aganak. Sinalbag day ta lalaki. Idagragsak kayo, kadwam. Itatagrigat ka, ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kuman, pangaasim. Sinalbag kit ni. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam, ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngayon, nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang, saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka, adi yu pa'y imbagbaga kanyak. Italang nga ibagam, taaganakan. Pestekit di, ay ipungot ka kumakal. Pakawanin nakmat na, nanang. Saan kayon nga gungat? Pangaasim, pakawanin dakon. Ay na, nagsakit ti tiyan ko, nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mo't ta wife kunak manen. Sapay illegal. Ne, Sofia, sigamot gayam day tamasabat ko. Naggapuam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Asino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga maamu daytay? Napan ko la binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mo't di ta parlor ko. Sige, tagawid akmutan. Ay, madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo? Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo mo't anala daw si Mangpait. Inuray ko ni Helen. Tada pa'y ngamin ti agpapailot kan ko na. Tatang. Mala, aginan na kayo nga ruday, nisakbay ang mga tayaw. Nakaluto akon. Tatang. Nasingpat kat ni Lolo. Agluto no mala daw ta sumangpat. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken ko na iti kinasingpat. Napasablugan dak pa'y mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat nasingpat kayo. Uray da kayo mat nga agina. Nasingpat kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpat ka, isuan nasingpat kami, mat. Ala, agina na kayo nga rudain. Tain na kun agidasar iti pang malmantayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag, nanang. Awan ka no ti signal iti disung ayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano ti babayadam dito ospital? Pakibayad mo basitan, ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y nagpasada. Pinaay mo lang arudan ti arapang ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyang gapu iti aramidyo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maadaan iti apo ko, anasapa. Ni nanang. Agpay sumat, ipanpanakkel ko. Ama daanak iti anak adi adal. Angam saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Damat ibit ti maladaga. Nagbas ngay kagaya man? Anya ti klasim nga ma.
Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Tawan mang pakan ka dagiti dingon na. Kasta ka di. Napatpatag nga ro tidingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad, iti bayadam ko iti ospital. Uray masursuron, binayadan na, tawan kamat amang bayad. O di thank you. Thank you, tabinayadan na. Kat, anya nga iti ko nanay, di nakita na ti apo ko na. Saan anaragsak? Taimbes ka nung agbalinak ami wife. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na bali ah? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan ti apo ko na. Kaano ta ka di ngagkalay sa? Ah? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo no adda kwarta mapagadal mo. Ken no adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir, nanang. Dinak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim, igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas kong agpaadal iti kaskan ka. Ibagam man kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pangpaadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan kumatibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Ha! Sa bali mo ngamin aramid mo. Si kamot day tamasabat ko, Ben. Nagapuang. Nagapuak iti balay ti gayam ko, nga amok. Anya ti kayat mo asawan? Gayam mo ti amo? Diyo kadipay amo? Siyak ti assistant ni Helen, iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Adda ka di massage clinic, jay bulag? Oy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, adu ti mapmapan a tao. Isu nga inalanak, nga assistant na. Adda ka di sweldom? Oy, syempre mataan, nana. Ay na, magnaayamot tilugan no awan gasolinan na. Kasta ka di? Ay, wan gayam. Apay asaanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? At damot itay bigat. Jaklaan mo no nagpakabisera manan. Di mo la matultulad ni Helen. Kasjay ka kumamat. Anya ko matituladak kan kwa na. Di kinalaing na nga aglaba. Naudi kan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag kunaamot anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras? Di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo mat. Imposible dayta. Imbaga mismo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud dayjay abakla? Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Hay, jak mamati ati may sa abulag, kat dumuras tibiyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kading agyan kami iti anak ta, ije balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusaan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak ditoy. Ta? Asino kumati alam akaduam aber? Nagado a babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrebengam kada kami nga agina? Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Ha? Anya pa'y lang nga pagrebengan na yati kayat mo? Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak a pagrebengam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko. Agpatakder ta ka din iti balay ijay, nanang. Nayunan tapay ti urnong ta. Anak ko.
Imbagkat tay saan ta nga agkurang inton mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Inton malpas ti maipatakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga agabang. Mabiiten a mapasamak dayta, anak ko. Imbaglakit din, tado ti umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno dayta, nanang. Awan daytoy apagsapulak no saan agapukan kwa na. Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas kan natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mat ni Helen? Adan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwana? Daymet lang nag-training ditaw, sister. Tagay day kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namat lang anasingtot day jay. Isu ti kadwana nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Katagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mau iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pa ilay ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino day ta babae? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pa ilay ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino day ta babae? Abay nga igamot ti cellphone ko. Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayem ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang, mat. Kasta gaya ma. Ha! Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa, mat. Kan nasa lunat ka, mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver kamot iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi a maipatakdar. Ay, dakkel lakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigur a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo metin na nakaurnaw ng iti pagbalay yaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ama ipatakder ti balay yaw, anak. Da kayon ti makaam mo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaamo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Kan tumulong akmaten nga agtrabaho. Alangarod, tatang. Tama pa nakpay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam, tadak dito, Ay na, imbaglakit din tada kayo, tatang.
Asino pa'y kumatiag ti tinulong? No saan adatayaw anak ko? Una, tatang. Iso sika ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, nawaya ti ruangan. Saan asyak ti papanawam? Sika ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang da ito'y boarding house. Di na kamatanik ikanti inam iti kwarta. Awanan kay tibain. Mudto'y ta cellphone mo. Apa yung barasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang. Tapno awanan ti aramatam amang text kadagiti agduduma babae. Ay na! Makapil ka makitam! Sige! Padasam! Pumanaw ka dito'y! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Pumanawak man layangan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko, nana. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Diyak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasim ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at inapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray atoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ikay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay anagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May saas Satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day tati maganab di kasken ka agarang ganjang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di day tapa nagsoring tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadag itilakaw. Amangan no inton sumangpetak kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaeng kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manen nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka mat gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen? Oy, adu Kat no madama pa'y amang ipatpatak der iti balay da, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay nga inawagan dak iti Pilato. Tanda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaeng a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog! Ha? Tak
ka man laangan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Sana siya ti pagdamagam, bastos. No adda panunot mo. Ingka kitaan, kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din ti mangtakan iti putot mo. Na, tapi manaw kit din. Bastos at talaga dyan ang sikugkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikitay na. Ha, nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang. Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipapin yung daya at tao. Taoray siya kat linipat ko matan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Wain, balay da ito maipatpatakder ditaoy. Ado nga minti parokyano ni Helen. Magustuhan dati serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi iti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok lata. Nanang, umay ka manganan. Itay pa'y anak ko ululimak ka di tatugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Kat adda atiwan na asan ang bulag. Maawatang ti kayat maasawa, nanang. Nadyak agbidnot. Ni Helen tidakdak amatam. Amo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulag. Dimurasan. Lading itak, nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang? No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumat tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak, nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di kagdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan tapay apumanaw, aginggat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang? Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Wen anak ko. Awisan tayo tinangtulong kan ka. Nagmayat ko ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumapantigure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di ospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ruditan? Rumuarak. Pinakpadasan ti umutang nadag pa utang. Imbag no adag pa utang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray ibagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita.
Napatpatag ti kwartada ngem ti padada a tao. Inak padasan ananang, parang adamasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngem no ngayawan. Padasem nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta no apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inak agbero kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di ospital nga mawan kwarta. Kasta ka di. Agore ka taikan ka iti pang pa-ospital mo iti anak mo. Agpay so Helen, anday pautang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabidla na. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman gapo iti anak na. Ayan nga ta ti asawa na. Apay adi natulungan. Diyak pa'y nadamag nga adda asawa na. Idi kwan, simangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rum-rumwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang, ni Helen kinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang. Kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akamali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Di makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada nanang. At ibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adada ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adata ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo ita alawas anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpaisutay ko nada. At ibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaano mat adata ti agyan iting ato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan latamukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Ay, nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige nanang, talaak tibag ang naglaon iti gamit ti ubing. Umuna ak ngarudan. Anyati ko na ti doktor. Nanang, masapul ang ma-admit ti ubing. Nadinggi ka no. Anya, dinggi. Ay una yan. Isumit lagayam asaan abo mababatigur-igur na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y tidara nanang. Mapanak ka no pa ijay blood bank. Kaasim at ti ubing. Imbag no umanay deta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital.
Sigurado lakit di ako rang nanang. Kasano nga rudan? No amok la kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy man. Kastoy gayam ti kinarigat no dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine ta dinggi ka no. Agkasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, day tati ibagak ka ni Helen. Ay, madama ngamin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman ak iti awag mo Awan anyaman na. Kinapuno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamit tinaibaga ni Ben. Agkasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasaupay ni Ben. Ngay mutang kano ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanot kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kau. Bareng saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigat nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Ne, sika ka din na ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital. Ngamsi ka. Nabartag ka manan. Day talati ang mong aramidan. Tapakibyangan manan ti pa nagbartag ko. Inka aglamas iti arak. Taday talati ang mong aramidan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan ti imbagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Ha? Gatangam no adda panunot mo nga ama. Anya iti gatang ko. Ikanak man kiti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan sirsirbim. Apay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. May mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Ay, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa. Sa bali pa'y ti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin na kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kuman ti agsagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakal ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tanuumay ni Sister Elisa. Ibagak nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tanging bagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kwa na. Mamati kami iti day nga imbagam, sister. Day tatipod no.
No mamati ka, di nakapaayan ti Apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amo mo ti Apo, ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay ngayon ti akid daw iti Apo, laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo, kat idawatan ta iti pamakawan, sakbay nga akid daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Di mawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan ngagsangit wano dumawat iti kanin na. Anya ti intad mo akanan na. Tiinsang patda na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan nanang. Imay da kada Helen. Kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y. Nga isuan na duras ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay anti Apo tinasingpat a tao. Sofia, naggapo ka di ija ospital? Wan, napan kayo matgayang bimisita ijay idiawanag. Wan, kat idi may di Sister Elisa. Nagmaymay sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti Apo ko. Ha? Kaano ti panagkararag yu kada sister ako nang? Idi malam kalman. Nagkaykaysa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Ha? Amom ka di nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya, nga itay laan nagsangit, di mawat iti kanin na. Idinto tadi na mat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Dayta ti pudno. Ti amok ket awanen namnaman na. Apay anak ko nam ti kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idisaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturungan? Kunakman no ko natin na maggrabe ti kasasaad ti ubing, idi nagkita kami. Saan mo't gayam? Mangmangan mo't. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Gasta gayam. Imbag man tayong kararagan da. Padasak to akid dawan nga ikararagan da kamat. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga taas ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti aramid mo. Damagan man nga rod kininaanang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdekyaw, tapno makaakar tayon. Wan datang. Jay laangan isagana tayo apag sasangwan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni sister, ibagakan kwa na ti plano tayo. Ison ti mangayab iti padi amang bindisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iawis tayo kaday kadag iti kapurukan ti blessing. Ay katuan no ad-ado tayo, naragragsa. Ay na, jak ni namnama, at Apo kok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa, kan iti tulong tinamarswa. Iti nagbaetan ti massage clinic kan parlor, medyo nalawa asilid. Anya ti planom apakaaramatan na, anak.
Mabalin ka di nga ramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni sister, apagbalinan apagtaripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilhed. Maragsakan lakit din ni sister, no adda pagtaripnungan mat ditoy. Adamat ijay sigud apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitaripnong idi, di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mat makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay di ti lugar tayo. Inaramat nakmatamay sa abulag, nagbalin ama sa hista. Ita, nakaibangon iti balay apag taripnungan nga agkararag. Anya ti ko na ti doktor, mabalin ka din ti agawin. Wala nang. Urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito Wan nga rod nanang. Imbag ti taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan takin putot. Saan kun anam namaan nanang? Jay laagbartek ti amunan no adda kwarta na. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pa'y anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Si kaman lati mapan mangawis kadagiti kapurukan, may papan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga kibkibin ta mapan mangawis. Ay katuna. Kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi amang bless iti balay, kanti pagtaripnungan nga agkararag. Diyala ka di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay, pabindisyonan. Umaymat ni Sister Elisa. Siguradong adun to ti tao. Adu ti pakanam. Talaga akasta. Bindisyon ti apo dagita. Iso nga iparanod ko mat. Kitaam ka di nanang. Kasla imposible at may sa abulang. Kat makaibangon iti kastoy kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga da gumatang? Mang panunot taman mat no anya ti pagkwartaan ta. Dayta ti pagtinulungan ta panunutan nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Agbaligi nga ta, damaya kan Sofia, iti plano da. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan, massage clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta ti pagtinulungan ta panunutan nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipalubos ti bumaba. Agtali na edak iti ngato. Ngam ti saludson. Kasano? Nanang, adday tantipati kan ti madre.
mangrugidan amang bendisyon iti amin apasat ti balay. Kalpasan ama bendisyonan, awanen ti kaarubata. Taag na eddan dito eh. Ay, makariknaak iti apal. Nagpintas kan nagdakkel ti balay da. Kablawan ka, Helen. Nalabit nga turong ti Apo ang maadaan ka iti ado a customer. Taada plano na para kan ka. Saan anay kat iti panunot ko ti maadaan iti pasdag a pagtaripnungan nga kararag, sister. Kat, nagbaligi ka iti dayta a planom. Di nakabaybay ti Apo. Tanadalos ti panagpuspusom. Mangantayo nga rodan, sister. Kakadwa, mangantayon. Nalpas matan nga yung kararag ni Apo Padi ti taraon. O sige, mangantayon. Ala nga rod, mangantayon, Helen. Umawat ka nga umawat iti naka-paper plate amakan. Tayag mo kanya. Ikargak iti selopin ko dito'y bag ko. Wala nang, no itad ko kan ka, makaammo ka amang selopin. Agsubliak amapan umawat. Nagado asagana da. Umawat ka nga umawat. Taikabil ko iti dakkel asupot. Dakkel to'y bag ko apang ikabilak. Wala nang, ariglado. Adda aklaang dito'y lingad ti poste. Dito'y ti pangyagam, agawaam. Umuna nga inka umawat, sa kamapan di talingad. Isurot kun tumat ti maawat ko. Kalpasan na, agsubliak amapan manen umawat. Wan, ngam sa anak apumanaw ijay, taamangan no adda mapan nga aso, ket kanen na ti maikargak iti selopin. Nalpasan ti padaya, agawid tayon. Sika ti mang kibin iti anak mo. Ta siya kun ti mangawit iti bag-an na puno iti karne. Sige nga rudan, nanang, intayon. Ay, sapay adda pag naen tayo. Kat medyo nadagsan ti karne. Saan abali? Taadon day ta nga abasto tayo, nanang. Libre ko naman. Manmano nga agpaiso ti kastoy. Ado ti tao anapan na kidaya. Wan nga, anay ko. Nabadakak ti bato. Apay, nanang, anya tinapasamak mo. Anay ko, naligos ti sakak. Ay, jakmat maipagnan. Anay, nagsakit. Imbag ta saan anapatog ti karne di tabag. Ay, jay sakak ti parikot ko. Nagsakit. Saan ko ang maipagna? Anay. Nanang, kastoy ti aramidan ta. Iawid ko day ta karne. Aguray kayo dito eh. Agsubli ak apaman amayawid ko ti karne. Aguray kami ti apukok. Agsubli ka at agos. Darasam. Mapalinan na pagyanan ti kabarbaro apasdag. Wan, lolo. Sa dino ti kaya ti apagyanan. Iti umuna akad sa aran, wano, ijay nga to, lolo. Ay, marigata nak ang umato kan umulog. Iso nga ijaya kun asidag ti massage clinic, mau. Da kayo lata, lolo. No sa dino ti kaya ti apagyanan, iso ti masurot. Ay, maikawak laang. Ta nagdakil mo ti silid kaw. Ijay sigo da balay tayo kat basit laang ti silid kaw. Enjoyan nyo tinalawa silid, lolo. Iti kastoy akalakay kaw. Uray sana nalawa ti silid kaw, apo. Diyo ko na kay kayat yu pa ijisigod asilid mo, lolo. Ah? Ay saan matkit di, apok? May mayat matkit di adito'y kabarbaraw. Adda ako, nanang. Kasano ti sakam? Di ka kadipay makapagna? Ay, naut-ut isakak. Medyo limtag pa yun. Masapol nga intay pailot. Ang mga noadda na ipit nga urat. Kasanungay kat sa anak mo't ama kapag naamapan ijay. Inak sa nga rod ayaban ni Helen. Barang kayat na ti umay dito'y amangilot iti sakam. Ay, alaman nga rod.
Talaga nagsakit ti sakak. Sige nanang, anusam nga rod ti aguray dito Inak ibagakin ni Helen. Huwag man anak ko. Ay, jakmat ngamin maipag na. Ad-adda nga agsakit no ikuti. Nay, adda kamot Maya. Adda ka din nalipatam? Kwa nana, naligos ni nanang ko iti dalan. Umay ko ibaga, ta saan makapag na ni nanang ko. Awan ka di sugat na. Awan nana. Ngam limtag, iso amarigatan amag na. Ay sige, mapanta dita massage clinic ni Helen. Adda dita ti anak ko. Agyamanak nana. No saan makapag na, mangayab tayo iti mapan mangawit kan kwa na. Taadamot stretcher dito Alaman nga rod nana. Adda pa'y ngamin ijay dalan, ta saan makapag na. Sige nanang, taikargada ka iti stretcher, ipanda ka iti massage clinic. Isublidak ijay balay da Alicia kan Helen. Nanang, ijay nakangailutan ni Helen. Ijay massage clinic na. Imbag ijay ta makatugaw ka na imbag. Alang arod tagid daak dita stretcher. Sige, tadamot do alalaki ang mga wikan ka nanang. Ay, agyaman kada kayo. Agida akon. Intayo nga rudan nanang. Barang makaginawa ka, inton mailot kisakam. Agtugaw ka nana. Rik na niya tinapasamak iti sakam. Panakairanran na analakit din ang nagtayak ti bato ang nabadekak. Napatugawak. Nabanat ti panat na nana. Medyo maditi pa nagsubli na. Kat maditi pa nagpwesto ti suop ti kalit-kalit yo. Ay, isumat lagayam ang nasakit ti suop ti kalit-kalit ko. Madigayam ti pa nagpwesto na. Anusam nana taguyudak tapno agsubli ti nagliga si asuop na. Kasta ka di. Sige, nakasagana ak. Sige nana, guyudakon. Anay! Ay, nagrituok nga agpaiso. Maidisukon. Mayat ka din, nana? Saan ka din nasakit? Ay naglaing ka nga agpaison, Helen. Iding buyod mo, nagrituok. Nakaginawa ak, balasang ko. Nalaing mat nga agpaiso ni Helen nga agilot. Nakaginawa ak, idi inilot na ti sakak. Mano ka di ti siningir na, idi inilot na ka, nanang? Damdamagak no mano ti bayad ko. Ngam ko na naasaan ka nun, taag kakaaruba tayo. Ay, nasingpat nga agpaiso ni Helen. Diyak pa'y nga rod nakabayad iti utang ko kankwana. Ay, pangalaak nga ta iti pagbayad ko. Ingka makisaukan kwa na. Ibagam nga anusan na pa'y, aging nga adda pagbayad mo. Mapanak man nga agpaiso, nanang. Ang mga ni ibagada na lipata kunti utang ko. Numaminsan, agpaisun samot ni kunada. Ano na parabor ka iti padam a tao. Swerte ka numat ti agsublikan ka. Nakapasyar ka mat dito'y massage clinic, Maya. Wan, umayak makipagpakasikan ka, Helen. Nga anusam ti aguray. Ha? Aguray? Anya ka diti urayag? Awan pa'y ngamin trabaho. Isong awan pa'y pagbayad ko kan ka. Awan ngamin agawir iti anak ko. Kunaklagit din no, anya ti ko na mga urayag. Sa anak mat nga agsingsingir. Agyaman ako unay kan ka, Helen. Talaga man nakaawat ka. Tinasayat amaramidan iti pada a tao. Kat ammo ti apo dayta. Supapakan na iti sabali awagas.
Nakasaom ka din ni Helen. Anya nga iti ko, nana. Nakaamirisak itimbagana, nanang. Anya ka di timbagana. Apay ang nakaamiris ka ako nam. Amo kanu ti apo ti maaramidan ti padam a tao. Swerte kanumat nga isubli ti apo. Iso siguro anaduras da nga agina. Tama nagparabor da ngamin. Nanang, kaanuak nga tamat nga agswerte. Iti trabaho ti pagswertyan ti tao. Tamaaddaan kay ti sweldo. Ngam no awan trabahom. Kasano ama ko na aswerte? Kaanuak ang maaddaan iti trabaho. Kat addamat anak ko nga awir ko. Masapula ka na yun anadalos dagiti abong ti kama apagmasahyan. Mangalaak pa iti kaduam nga aglaba. Ay ket, adakan ka dayta, Helen. Pati dagiti lupot mi kadananang ken lolo. Saan mi amasangon ti aglaba? Adda ka di amom amabalin nga alaan na para laba? Apay adi mo padasan ni Maya. Saan ka ding adu ti utang na ken ka? Kat saan pa yan nakabayad? Padasan man nga wagan ta kasaok. Umay dito hinton bigat. O sige, idanon kung tulangin ijay balayda no agawid at numalam. Kayat na nga ti aglabandera? Sana bali ta washing machine mat ti aramaten na. Saan mat nga aggalgal? Nagrigat mat ti kastuyan. Awan pa'y makukwarta. Uray siyak nga rod. Awan pa'y agorder iti online. Adumat nga minun taglaklako iti online. Saanak mat ang makabirok iti trabaho. Ay, nagrigat nagbirok iti trabaho. Nana Sofia, Maya, umayak man. Adda kayo kadi? Adda tao. Inkailo katiri daw. Wala na. Asino nga ta? Ni, Hoy. si Kamot Ben. Imbaon da ka kadi nga umay ang singir. Ay na, saan nga agsingir ti gagarak? Imbaunak ni Helen, tadamagak ka no kayat mo ti umay aglaba. Mamindwa iti makalawas. Nasayaat nga rod no mamindwa lang iti makalawas. At ang amin awir ko. Saan amabalin nga inaldaw? Saan nga inaldaw? Sa maysa, washing machine ti aramatem. Saan mo agalgalan? Mabalin mo ti umainton bigat. Helen, inutak ka di abayadan ti utang ko babaan iti panaglaba. Saan ko ngayon pautang dayjay, Maya? Intulong ko iti anak mo. Anya, kaya't mo asawan? Di naksingiran? Wan, itad ko titangdan mo takaasim at ti anak mo. Nagsina kayo gayam iti amana? Nagsayaat ka, Helen. Ti amok kat utang ko dahi ti akwarta. Saan mat gayam tatulong mo? Pinaraburan nak ti apo. Iso nga iparabor ko mat iti padak a tao. Unay kat nagsinaw ti puso mo, Helen. Ika gumaak mat apasinawan ti puso. Massage clinic lang ti pagsapunam. Kasla na bindisyonan ka unay, gapo iti kinadalos ti puso. No lakit tiyag na nayon akastoy. Iparabor ko iti padak a tao. Tasan ko matlang amay tugot inton mataya. Diyak ninamnama akas ta ti pagbanagam. Ti dumuras. Babain iti tulong ti apo. Uray may sak abulag. Makatulong ak. Babaan iti panagtrabaho iti massage clinic ko. Agkidawak iti pamakawan. Gapo iti panaglablabas ko iti kalabas. Pakawan anak ko, Helen. Lipatan tayo tinapalabas. Kat mga barwanan tayo. Takas ti kayat ti apo.
Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.